Lamdam asida yellow ngaidagi khunda leita minaraklaba yellow furup ama oiriba kabui singi loisang ama ngasi haying khongba da leiba Lining Thau Sanamahi Temple Board ta hangdokre. Lining Thau Sanamahi Temple Board ki laisang da pangthokpa thoram aduga mari leinada Kabui Customary Council Publicity and Information Secretary Maringmai Kabui na hai Lining Thau Sanamahi ima leimerel sidabigi sanglenda Kabui gi loisang ama hangdokpiba asida nungaiba fawi ngasi hangdokliba loisang asina state asida leidiba yellow furup singi marakta hena nungsi chanaba ama soidana purakpa ngamlagani masigidamak Kabui Union Manipur, Kabui Women Organization, Kabui Student Association, Kabui Youth Wing amade Kabui Customary Council ki maikai dagi ngamkhai leitana thagatpa fongdokle loisang asi hangdokpaga loinana yellow mi aikhoi gi marakta hena nungsinaba amade naksinanaba ama purakpa ngamlagani haibase mahaki thajabane asigumba makhal gi loisang asi lamdam asida khundaminariba atai yellow furup singi oina su hangdorakani haibagi thajaba chauna lei khongthang asina aikhoi masal gi marakta hena naksinabagi ajauba ithel ama soidana piba ngamgani Hauzik lamdam asida khaibung tanabagi fibam amada lairiba se manghanduna yek salai tareta lairiba furup singna apunba kanglei pak ama sengat minasi haina maringmai kabuina makhata khe Kabui furup ki ahalama namade Lining Thau Sanamahi Temple Board ki thaupuba sing yauna pangthokiba loisang hangdokpagi thoram aduda board ki maikai wakhal lamjingba Vidyapati Senjam yauna mioi manga Kabui furup ki oina kamsong gangmu mai kabui na luchingba mioi manga na loisang adu hangbagi matangda yana cherol amasu khudyek pinakhe loina akhoi yellow mi mayam thengnarakanda apunba saktam amadi apunba kanglaipa akhoi yellow mi oiba kanglaipa haibado semakanda nungai phana marang kai bi marang kai na panbado binabiba oini haibagi thajaba achetpa Lining Thau madi Imalaimen sidabi anigi mafamda thamakanda ngasi laiba media mayamda ai phongdoksari amadi aroiba oina sigumba ngasi hangiba loisang asi Kabuina hana hangdok saragasu matung tarakpada Lining Thau Sanamahi Temple Board na lairiba atopa furup sing Lining Thau Sanamahi lining list chatpa atopa jingmi furup sing yellow furup sing gisu hangbirakani haiba thajaba ma thamakanda matang sida ai tension jarage